yusa yergaz akka i yemmuten, ṣeḥḥeɣ yiwet lḥaǧa. Les actions individuelles ur ttawint acemma. Ma ur neddukkel ara ur nettawi acemma. Nekk taseqqamut-agi, pour y aller, ad ruḥeɣ, bref, bref, bref. Avant de structurer, et cetera, ilaq ad d-afen acu ara ɣ-isnejmaɛen nekkni s Leqbayel. C'est-à-dire le minimum du minimum. Acu-ya, acu ara ɣ-isnejmaɛen dagi di Kanada. Parce que nekkni d ṣṣeḥ, aql-aɣ nella dagi, mi wa ijebbed, wa ikerref. Seg wasmi i d-leḥqeɣ ɣer dagi, c'est comme ça. Wa ijebbed, wa ikerref, wa d-ijbed taɛellamt-agi, wa d-ijbed taɛellamt-agi, jusqu'à quand ad tt-nkemmel akkagi? At ičumar ur xeddmen ara ccɣel-agi. C'est pour cela nekkini, isem-is taseqqamut-agi, aṭas n yisteqsiyen, avant de consulter les juristes, ilaq ad msefhamen acu-ya, acu i nebɣa, et cetera. Mi d-msefhamen f le minimum-agi de définition, yakk la question la plus importante, amek i nezmer ad nawi Leqbayel am nekkni, ad ttekkin yid-neɣ, akken ad navansi ɣer zdat, qbel ma neqleb ailleurs. Parce que ad nhedder isem-is f tsertit. Tasertit est très importante. Nekkini s timmad-iw ceggɛeɣ-as i Denis Coderre ad ɣ-d-issared yennayer, ad dduɣ ɣer les actions individuelles, ula d nekkini ccḍeɣ. Acu i d-yenna? Di acḥal yid-wen i tellam? La première fois Tremblay ɣ-d-issared yennayer parce que nella neddukel, ad cehden kra dagi. Ass-nni nella neddukel parce que wa yeǧǧa la couleur politique-nnes, wa yeǧǧa la couleur politique-nnes, zemreɣ ad d-fkeɣ kra n yismawen dagi, ass-nni nedda neddukel, Tremblay yessared-aɣ-d yennayer. C'est pour cela, ilaq ma ad nruḥ ad nbeggen iman-nneɣ nekkni d Leqbayel dagi, ilaq ad nekkes abalṭun-nni n tsertit. Mbeɛd, ma yella nebɣa ad neddukel f ayen, ad neddukel ayen. Taseqqamut akka tili. Mais akken ad navansi ɣer zdat, ilaq ad nexdem tasertit. Mais tasertit icebḥen, mačči tasertit akken ad nɛelleq takravat. Akken ad d-nawi ayen ilhan i warraw-nneɣ. Parce que les élus, ma yella ur nrecensi ara d acḥal, axaṭer, écoute, qqaren-ak s teqbaylit, tagmuct n tzizwa xir n weglaf n barẓen. Ma yella di 10 yid-neɣ i neddukel, ad s-nini i tel clan ad nvuṭi fell-ak, azekka ad ɣ-d-yaɣ awal. Mais ma yella di 50 yid-neɣ, wa ivuṭi X, wa ivuṭi Y, tuqeɛ-as-d lmeɛna. At ičumar, isem-is di leǧwami-nsen, qqaren nvuṭi PQ, wa yakk, xeddmen akk lecɣal-agi. Tamirt isem-is n Saint Michel tekcem ɣer lǧameɛ, tehder-asen. Nekkni mi sen-d-nniɣ isem-is tasertit, ah, iyya neqqim ad nemsefham, ad nemsefham amek i nezmer ad neddukel, amek i nezmer ad d-nawi. Tasertit mačči ad nettarra aqerru-nneɣ kan ɣer tmurt. Tasertit attan daki. C'est pour ça arraw-nneɣ, nekkni ilaq ad nxemmem i warraw n warraw-nneɣ daki. Axaṭer ma nkemmel-itt akka, ad wen-t-id-iniɣ, ad nenger. C'est tout, d ayagi i sɛiɣ ad d-iniɣ.